Já, varum að tala Dabbar og Sigur og hinngörun í N3-mur Þetta hinngörun, hvað að ykkur? Æ, Pétur, hættu þessu væli Ég segi það nú maður, það skiptir eitthvað mál hvað þú eftir, við erum mennirni Við erum að vera góðið stráka minni, það koma jóla, við ætlum að þú ætlum að gjóða út jóla Yes, má ég syngja? Já, það ekki Ég held ekki Nei, ég held ekki Hvað að sjá því maður? Flottur! Jón! Sjá lúk hjá því með jóla sinna skekk og nakjörn neður að byrja á og í bleikum krakkskóm Þetta alveg farrasta lúk sem ég sé að loka tíma Drýðinu við fött sem hún getur klárað þetta lag maður Það það strákar Ekki jólafýlingur ykkur Ætla ekki að koma að kissa kallinn Gleðil jól Gleðil jól, dæmi minn